Agent 5-0! Napalabas, sinurot ni Nardo tinagluganan da Zola kan Vernon. Simrek ti kotse iti may sa mansyon. Iti daytamot lang agundaway. Nagsubang da Zola kan Lara. Nagapangarod dagitoy. Nakabilmat ni Don Martin ti anak na. Ngem nagbabawi mat lang tinawud-udi. Gapu iti panang tungpana iti anak na. Simrek wenno nag-apply kas may sa hardinero ni Nardo. Iti panagmay samot ni Vernon. Nakita na ti panangililot ni Nardo iti bukot ni Lara. Itagagayem, denggenyo ti tuloy iti serye tayo iti alawas iti drama tayo na paulwan. Agent 5-0! Ti awanan bain a Nardo. Isukit din ti mangililot iti bukot ni Ma'am Lara. Jaske, naggasat ng dayta lalaki. Sakmut kuma. Ayan, sana bale. Iti saan ngagbayag. Kukwak tumat ng dayta babae. Aramidag ti amin. Tapno makasidegak ngat kan kuana. Kat maaprosak mat akas kini Nardo. Kumusta ti trabaho, Nardo? Ayos mait, sir. Saan ka kadiya marigatan? Saan, sir? Nairuwama ko niti kastoya trabaho? Nasayat nga road no kasta. Talaga gayam anabay-bayanin dagiti mas masetas iti hardin, sir. Dahil lang nga minasawak, timang tartaripato kadagita masetas. Nasem ngamin kadagiti sabsabong. Ay, uwan gayam, sir. Nakitak ti dakil aladawan day di asaway ho. Nakapimpintas. Putnot ako na, Nardo. Sayang tanasapa pimusay, sir. Ne, apay nagsinay kay tinaunag, sir. Basol ko ti panakatay day di Laura. Ha, anyat kahit yu asawan, sir. Nardo. Sabagay. Sa nadaka sa maistorya ken kati amin, gaputa mangmanggad kamutin dito balay. Sir. Natake ti puso day di Laura. Gaputa na doktalan na nga ta babae kiti ruwar. Ha? Ada sakit na iti puso. Iti pan nakadoktal na iti kaatat babae. Napukaw na tiput na. Intaray mi iti hospital. Hindi sana nagbayag kat pimusay matlang. Sir, ti dakdakamaton niyo kadi a babae kat ni Ma'am Lara? Juan. Sir. Iso na sakit inakam kanyak ni Sola gapo iti napasanak. Kasta ka di, sir? Iso apasol ko ti panakatay day di Laura. Ay ayatek day di Laura nga asawak. Nasulisugak lang iti kinapintas ni Lara. Sir. Nagtaod ni Lara iti nakurapay a pamilya. Ulila na demang. Namamok iti may saklap. Sir. Aw, nagayam, Nardo. Kumusta ti pagnayo ka ni Lara? Kanayon mati irurwaryo. Mapmapan kami kadagiti gagayon na, sir. Kasta. Wen, sir. Dakala katulungak ni Lara iti negosyo mi. Nangrona iti department store. Ison ti makamo iti delivery. No dagsang patabaro a product, iso ti makamo iti amin. Isumat lagayam akanayon nga iti bodega ti papanan ni, sir. Bodega dagiti ay-ayam, dagiti ubing dayjay. Kasta ka di, sir? Well, Ni, sir, agri-ring ti cellphone nyo. mabit lang. Song batak ti awag, Nardo. Anyat aramidon ni Vernon dito sa sentro ti ini.
At nakasarsarita na lalaki. Dayjay, nagsinadan. Nalpasan ti saritanda. Papantan iti kotse, agawid kan? Sige, ma'am. Sino tikit kita? Ni Vernon, ma'am. At damat kayam dito yung sentro ti ili. Kasta ka di? Kunak no, addalangan di mansyon. Bayam da siya tao. Agawid takit din, Nardo? Diyos ko. Nakita nak ni Nardo iti sentro ti ilitay. Nakita na nga tati panangyawat ko iti may parit nga agas iti lalaki akasarsarita kitay. Vernon. Ne, siga magdahan, Nardo. Wen. Kaslan, naunaglaw na iti pampanunutam, Wan. Apay ngay nasidgan nak. Ako, kayat ko kumati aginom. Aginom? Wen, kaslan, kayat ko ti agbarta kita. Apay nga umisum ka? Kunak namin no saan kang agin inom iti harak. Di kanto pa'y makitang agsigarilyo. Tapno amom, Vernon, alkoholikak. Iparit ni Don Martin ti aginom dito'y mansyon. Di, aglungat ta nga aginom. Iti silid mo, ti paginuman ta. Anya? Nasaysayat no, iti silid mo, ti paginuman ta. Sige. Total, awan naman dagiti amo ta. Mabalinta ti aginom iti arak. Honey, siya kung ti makaam mo kadagiti teddy bear nga stuffed toys nga agsangpot intun bigat. Sige. Kat kalpasan da ita, i-display yung iti department store. Ariglado, honey. Ampok nga do ti trabaho. Iso siya kung ti makaam mo iti amin. Bakal tayo pa nagtalag ko kan ka, honey. Agyamanag? Honey? Apay? Nilang aming Zola ti parikot ko. Apay ni Zola? Lapad, kadagiti ipatrabahom kanya. Di mo ni kaskaso. Basta agtrabaho kalatan. Sadod ngamin, dayjay nga anak mo. Amo ka nasakit pala tinagkam na kanyak. Kapoy tinapasamak iti Daydi Laura. Isuasa na matatao dito'y balay. Kanayo na mapan iti ayan nagiti gagayim na. Nugas damit lang. Di, nasaysayatan apumanaw laangan dito'y balay. Anya? Pumanaw laangan. Total, kanayon matarumwar. Saan ang matatao dito'y balay? Anyat kayat mo asawan, Lara. No pumanaw? Awanan ti mga pa kanya? Honey, papanawa mo si anak mo. Total, saan niyo matapudpud no? Son! Diyak kayat apagsaritaan day taapanag. Ha? I'm so sorry, honey. Alah, maturog tagit din. Maturog tan. Ma'am Solay, nagawid tan. Amang ano, sapsapulan na kanya papa. Kaano, may asin napul na ni Papa? Ma'am Sola. Diyos ko eh. Yasidag na ba'y kanyak tirupa na? Agkaksan? Apayasang kakita na, Mang Vernon. Kwa. Kit-kita lang tinagpintas arupam, Ma'am Zola. Tunggal nakaaramatak iti droga, ibaga managpintasa. Nakaaramat ka man unusan, talaga nagpintas ka. Mang Vernon, pudot lati bagiday ta. Idigos mo lang, mayatan tirik nam. Diyos ke. Sabay kas netin balikas na.
Ad-adda magargaryak. Di na kita nakastamang Vernon. Amangan, no kagatan na kuan. Ha? Jaske talaga. Jaske! Hello, Papa? Apay adi kasi mang pati dirabi. Ni Papa, di pa ilagayam na irwam. Sang-sangpat mo lang ita. Kadwampay ni Vernon. Papa, nagpakadwak lang kanimang Vernon. Apay kasta tilangam. Saan kamot nga agat arak ngem kaskala na bartek. Agar aramat ka kadi iti droga. Papa? Sungbatan nak sola. Sige mapara ko niti sa... Mabit lang, kasarsarita ka pa'y. Di mo ikaman titakyag ko, Papa. Masaksakita na. Sungbatan nak. Agar aramat ka iti droga niya. Juan! Ita, naragsak kayon? Aniya. Imbag pa iti droga, taparagsakan nak, Papa. Pukawan na ti dagansan iti barukong ko. No kasapulag, adda ka na yun iti sibay ko. Aniya. Idento tada kayo nga amak. Kanayon nga awan kayo iti sibay ko no kasapulan kayo. Awan pa'y sirserbilyo nga ama. Di na kumabot pagsawan iti kastasola. Pagnamat nga awan sirserbilyo nga ama. Day ti paglaingan niya. Timangtong pa kanya. Sige! At tipay timay sa pingping ko. Tungpaan dapay, Papa! Zola, huston, diyan nga bailan tiyang inom. Nabarta ka kun. Aginom, tapay. Kayat ko ti makalipat. Agasam, dongga lumay ka dito'y balay, aginom ta. Kaya't mo ti makalipat. Gapoy ti panang tungpakan ka ni Papa. Talaga amin. Sakit inakam ko ni Papa. Iso nga aginom tapay. Ani! Nardo, masansan ti panagkuy-kuyog yung kanya Ma'am Lara. Juan. Si kamat din, ti kayat na mga imaneho iti kotse na. Juan Vernon. Makabannog mo ti agmaneho. Ado ngamin na kiti papanan mi a lugar. Talaga kasta. Huwag gayam. Awan ka diti pagnayo kini Don Martinita? Nalpasan. Iso mabalinan ti agrelax ita. Agpadatang arod, Vernon. No kayat mo, aginom tamanin iti arak. Wala. Saan nga umdas kanyak ti arak? Ha? Anyat kayat mo asawan? No kayat mo. Agaramat na pa iti droga. Weno sabu. Anya? Oh. Apay akas lang nakigtot ka iti imbaga. Apay ko makigtutak, Vernon. Siguro. Saan ka nakaraman iti espesyal a droga niya? Agpatinggak lang iti ininom. Kinapudno na. Diyak pa'y nakaraman iti shabu nga bagbagam. Ay, nakaapoy ka nga rod. Ano kasta? Kaskala sana lalaki. Bakla kan samat. Umay ka man? Sa dino? Iti silid ko. Anya? Apay, adda ka di ijay ti staff mo. Basta sumurot ka kanyak. Sakti makaambukan ka, Nardo. Talaga ka di mo kaya ti agaramat? Aginumak langan, Vernon. Amom, Nardo, dayto iti mangmangtad itipig sa kanyak. No daytay agpuyat ang agmaneho. Anya? Kasla sa anak ang mabambanog no nakaramat ang iti sabu. Pangal-ala amay kadagita at droga. Apay ngumisum ka, Vernon?
Nardo, jak mabalin nga ibagakan ka. Ngam, agilaklako ka kadagiti droga? Wen? Anya? Kahit mo asawan, may saka at drug pusher? Shh! Tangiwat mo. Di mo bigsan. Ang mga numanggag na ka ni Don Martin. Pasensya kan, Vernon. Amo ka mapagtalkan ka, Nardo. Di mo ibagbagakin ni Don Martin taramid ko, ha? Sana parikot dayta. Di ka madanagan. At ang tugon daw ay maramanak mo't dayta siya po. Saan pa nga ita? Gumatang agtukon ka. Uray man o. Dayta manti kayat ko kan ka, pare. Ano kayat mo? Sumurot ka kanya kinton mapanak agila ko kadagiti sukimi. Sukimi ko nan? Wan? No kasta, adapay kakaduam nga gilaklako kadagiti droga. Siyempre mat adu kami. Adamat financer mi. Kasta ka di? Nardo, no kayat mo timadan iti extra income. Sumurot ka kanya kinton mapanak agila ko. Ay, una. Ariglado. Sumurot akin ka. Kaya't kumot dayta. Okay. No di mo kaya ti agaramat. Aginom kalat ta. Kat saklangan ti agaramat iti droga. Makitam day jay lalaki, Nardo? Jay nakatakdari ti abay ti dakkalapos ti kuryente? When? Kadwa tayo day jay. Alam day ti ballpen. Apay dito a ballpen, Vernon. Naglawan day tayo ti siya po. Anya? Yawat mo kan ko na, kat pumanaw ka dagos. Amo munti pa panam kalpasan na, ha? Aramideklat tanti paparamid na. Sana bali. Naka-record amin ang nagsarita mi. Limod ang naka-switch on ti recorder ti cellphone ko. Naludo, napauli magkamatan. Well, sige, mapana kong Vernon. Kinidayan ni Lara ni Vernon. Apa man na pimanaw. Bilibak matkan ka, Nardo. Amo matgayam di araramidam. Atoy. Anya dito ang nakasubray ti puraw? Tangdan mo. Basit lagat at dayta. Dakdakkel to pa'y timawat mo. No ka na yun, ti isusurot mo kanyak. Anya ti plan-planuan ni Leonardo nga ramiden tapno makala itinaan-anay nga ebidensya kontra kadagiti pusher. Gagayem di uliwan adenggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser ken itimot direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay